52 Konvensi Nasional Pendidikan Indonesia, KONASPI, berlangsung di Universitas Negeri Surabaya, UNESA. KONASPI ke-11 merupakan ruang bagi 12 perguruan tinggi yang tergabung dalam Forum Lembaga Pendidikan Tenaga Kependidikan Nasional Indonesia untuk memperkuat sinergi dan kolaborasi, sekaligus merumuskan strategi dalam mendukung kemajuan pendidikan Indonesia dan secara khusus mendukung terwujudnya Indonesia Emas tahun 2045. Pada KONASPI ini, Universitas Pendidikan Ganesha menjadi salah satu partisipan. Kehadirannya dipimpin langsung oleh Rektor I Wayan Lasmawan. Ia hadir bersama jajaran pimpinan dan para akademisi yang siap menyumbangkan pemikiran dan gagasannya dalam bidang pendidikan melalui ruang-ruang akademik yang diadakan, baik tingkat nasional maupun internasional. Sementara itu, sebuah rumah di Jalan Pulau Serangan, lingkungan Buana Sari, Kelurahan Penarukan, Kabupaten Buleleng, Bali, milik Budi Setiamanto, ludes terbakar Jumat 11 Oktober 2024. Kebakaran diduga terjadi karena lupa mematikan kompor, akibatnya pemilik rumah ditaksir mengalami kerugian sebesar 500 juta rupiah. Kapolsek Kota Singaraja, Kompol Made Agus Dwi Wirawan, mengatakan kebakaran itu terjadi sekitar pukul 9 lewat 10 WITA. Saat itu, istri korban bernama Ketut Rusmiati menggunakan kompor gas untuk memasak di dapur. Namun karena diduga lupa, Rusmiati lantas meninggalkan kompor dalam keadaan menyala ke tempat ia bekerja. Singkat cerita, Rusmiati baru mengetahui bahwa rumahnya telah ludes dilalap si jago merah sekitar pukul 9 WITA. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam insiden tersebut. Namun seluruh peralatan rumah tangga termasuk dokumen-dokumen berharga tak bersisa. Demikian info Pro 2 untuk siang sore hari ini. Aku Ita Saputri, selamat mengikuti acara selanjutnya. Pro 2 RRI Singaraja, teman terbaik kamu. Pro 2. sih, Dek. Kasihan radionya diomelin gitu. Nanti radionya ngambek loh. Mama ini, mana bisa radio ngambek? Ini loh, Ma. Kadek mau dengerin lagu di radio. Tapi kok isi lagunya kayak gini sih? Kayak gini gimana sih, Dek? Yang namanya lagu kan ya ada syair dan ada liriknya. Iya, Ma, Kadek tahu. Tapi ini coba dengerin. Lagu kayak gini kan jorok, Ma. Gak pantas kalau diputar di radio. Oh, lagu-lagu kayak gitu yang Kadek maksud. Kalau lagu-lagu seperti itu, iya sih, Dek. Liriknya memang kurang tepat. Nah, Kadek nggak usah bingung. Kalau Kadek dengar konten jorok di TV ataupun di radio, Kadek bisa kok melaporkannya ke KPI. Ah, Mama ini, paling kalau kita melapor juga cuma dibaca aja. Mana mungkin ditindaklanjuti? Enggak gitu, Dek. Untuk mewujudkan generasi penerus yang cerdas dan bermartabat, kita harus bersama-sama memberantas konten-konten yang tidak mendidik. Benar, KPI merupakan bagian dari wujud peran serta masyarakat dalam hal penyiaran sebagai wadah aspirasi maupun mewakili kepentingan masyarakat. Segala bentuk penyiaran, baik di TV maupun radio, harus memenuhi Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2002 tentang Penyiaran dan P3SPS. Jangan ragu dan segan untuk melaporkan konten penyiaran yang tidak mendidik ke KPID Bali, Jalan Cok Agung Tresna 65, Denpasar, atau melalui berbagai sarana medsos. Segala bentuk laporan atau aduan dan aspirasi akan kami proses dengan cepat. Mari bersama KPI kita wujudkan siaran yang sehat, masyarakat yang cerdas dan bermartabat. Dangu Sat Kerthi Loka Bali. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, teman terbaik kamu. Adén ja alus ngelah kurenan, jegég sakadi putri Bali. 105,4 FM Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Balik lagi di Sore Ceria, bikin sore kamu makin berwarna bareng aku, Ita Saputri. Dan untuk sore hari ini di Sore Ceria bersama penyuluh bahasa Bali Kecamatan Sukasada, kita sudah ada Bli Wayan Sutapa Yasa, terus ada Mbok Kadek Moni Ratningsih, S.Pd., dan Bli Gede Dharma Swista, S.Pd., untuk materi yaitu Babad Utara Kanda Part 2, ya. Seperti apa, kita langsung aja sama Mbok Moni. Om Swastiastu. Inggih matur suksma majeng ring dané pangénter acara antuk galah sané katiba majeng ring titiang sareng tiga. Sadurung nglantur, titiang sareng tiga jagi nguningayang raga. Kawitin saking titiang dumun. Titiang Kadek Moni Ratningsih, penyuluh basa Bali sané polih amongan ring Désa Kayu Putih Melaka, Kecamatan Sukasada. Selanturnyané semeton titiang. Nggih, titiang I Wayan Sutapa Yasa, penyuluh basa Bali sané polih amongan ring Désa Pegadungan, Kecamatan Sukasada. Nggih, kalanturang. Taler titiang Gede Dharma Swista, pinaka penyuluh basa Bali sané polih amongan ring Désa Gitgit, Kecamatan Sukasada. Inggih, para pamiarsa sareng sami, daweg niki sampun kabaktayang olih semeton titiang Kecamatan Sukasada, Utara Kanda, Babad Utara Kanda sané kaca 2A ngantos 6B sané nyritayang indik pawetuan betara betari sami, kakawitin saking Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Tunggal, ngantos ka betara betari, inggih punika Betara Brahma, Betara Wisnu, Sang Hyang Tunggal, Mahadéwa, Batara Siwa, Batara Candra, Batara Surya, miwah sané lianan. Nah, para pamiarsa sareng sami, rahinané mangkin pacang kalanturang lontar Babad Utara Kanda paletan kaping kalih kaca 7A ngantos 11A. Antuk punika, inggih, durus piarsayang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Un anaké ira Prabu Wisrawana dadi sira pada sadia. Ring gegaman perang pupuh, apa kang dadi krana? Inggih. Putran Bapa Prabu Wisrawana dados jagi sadia ring gegaman perang napi sané dados wiwilan? Sumaur Wisrawana. Oh, kulun Bapa Aji, pukulun arsa masuking séwa maran. Kacawis antuk Wisrawana. Matur sisip Bapa Aji, titiang jagi nyarengin séwa maran. Ring nagara Lengkapura ngupaya Déwi Sukesi, yan tan kalampahan mamondong Déwi Sukesi. Ring negara Alengkapura ngupaya Déwi Sukesi, yéning nénten mrasidaya molihang Déwi Sukesi. Suka lebur ring pabratan mulia aran kéwala. Titiang meled maprang nika kabaos utama. Resi Wisrawa ngandika, "Uduh, ira Wisrawana, aiwa sira nganggo dadalan perang pupuh." Resi Wisrawana ngandika, "Uduh Wisrawana, sampunang nganggé pamargi mayuda." Krana Sang Sumali, becik lan ingsun, benera ingsun tadah saking aris. Duaning Sang Sumali becik pisan ring bapa, sapatutné titiang sané nunas mrika. Kocapan Sang Prabu Wisrawana, wus manurut pangandikan Ida Bagawan Wisrawa. Kocapan Sang Prabu Wisrawana wus manurut pangandikan Ida Bagawan Wisrawa. Gelising carita Bagawan Wisrawa mamargi. Gelisin cerita Begawan Wisrawa mamargi. Kocapan sampun rauh ring Lengkapura. Kocap Ida sampun rauh ring Lengkapura. Ring arsana Prabu Sumali, Resi Wisrawa ngandika. Ring arsane Prabu Sumali, Resi Wisrawa ngandika. Inggih, para pamiarsa sareng sami, sane mangkin titiang jagi lanturang nlatarang ring basa Indonesia. Anakku Raja Wisrawana, memang engkau sudah siap dengan perlengkapan perang. Apa yang menjadi sebabnya? Dijawab oleh Wisrawana. Hormatku pada ayah, aku ingin mengikuti sayembara di negara Lengkapura untuk mendapatkan Dewi Sukesi. Jika tidak diperoleh melarikan Dewi Sukesi, supaya memusnahkan dengan peperangan, memang seperti itu seharusnya. Resi Wisrawa berkata, Wahai kau Wisrawana, jangan engkau menggunakan peperangan, karena Sang Sumali sangat baik denganku. Sebenarnya, engkau segera berbakti padanya. Dikisahkan Raja Wisrawana mengikuti kata-kata Bagawan Wisrawa. Singkat cerita, Bagawan Wisrawa pergi. Konon, sudah tiba di Istana Lengka, bertemu dengan Raja Sumali. Resi Wisrawa berkata, Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, teman terbaik kamu. Dija ké sayang beli pidan, ané tiang idaman. Di saat tiang benar-benar sayang, jani anggon di tiang selingan. Beli cara beli baju, sai maanggo yén enu baru. Di subané beli wadé, né jani tuah gantung beli. Apa beli pura-pura sayang, apang tiang nyerahang makejang. Di subané serahang makejang, lantas tiang makutang. Lamun suba emet ngorahang, pang dadi tiang ngalih né lénan. Perhatian beliné bengejohan, sing cara dugas bena sing tiang. Beliné, beliné dogén, ngorahang serius. Kenyataanné mabadé, si duringai pipin tiang bangos. Magading beli magading, uling dini ja buin mai. Magading beli magading, uling dini ja buin mai. Apa beli pura-pura sayang, apang tiang nyerahang makejang. Di subané serahang makejang, lantas tiang makutang. Lamun suba emet ngorahang, pang dadi tiang ngalih né lénan. Perhatian beliné bengejohan, sing cara dugas bena sing tiang. Beliné, beliné dogén, ngorahang serius. Kenyataanné mabadé, si duringai pipit tiang balos. Di bibih beliné dogén, ngorahang serius. Kenyataanné mabadé, si duringai pipin tiang balos. Magading beli magading, uling dini ja buin mai. Magading beli magading, uling dini ja buin mai. Magading beli magading, uling dini ja buin mai. Inggih, para pamiarsa sareng sami, sané mangkin pacang kalanturang kaca 7B. Inggih, durus piarsayang. Rauh kaula mariki sujatiné kautus. Tan lian Prabu Wisrawana nglamar putranta I Déwi Sukesi. Inggih. Kalanturang malih, mangkin rauh titiang mriki wantah kautus. Nénten tios saking Prabu Wisrawana jagi nglungsur putran dané I Déwi Sukesi. Sumaur Prabu Sumali. Kacawis mangkin olih Prabu Sumali. Duh, Kaka Wisrawa, Déwi Sukesi ika. Uduh Resi Wisrawa, Déwi Sukesi ika. Wana pamidinyané ring artin sastra jéndra. Déwi Sukesi nika wénten pinunasné, sumangdéné uning ring artos sastra jéndra punika. Pangruwati, pangruwati, Ditya Danawa muang raksasa. Tetujoné nénten ja sios jagi anggén mangruwat. Detya Danawa muang raksasa. Sumaur Resi Wisrawa. Taler mangkin kacawis antuk Resi Wisrawa. Uduh, pukulun Ari Prabu, ika luih abet pamidinira Déwi Sukesi. Uduh Prabu, yéning asapunika banget luih pinunas Déwi Sukesi. Arang wong wikan ring artin sastra kamoksan. Duaning indik pisan, kidik pisan, jadma sané uning ring artos sastra kamoksan. Yan hana manusa weruh. Yéning wénten nika pastika manusa sané weruh. Sirna patinipun pitarané awor lan déwa. Yéning ipun padem dadosné icalipun, pitarané nunggal Sang Déwa. Yan Detya Danawa muang pisasa, weruh ring artining sastra jéndra. Yéning Detya Danawa muang pisaca, uning ring artos sastra jéndra. Pitarania awor lan manusa. Pitarannyané pacang masikian sareng i manusa. Wau, sapunika mangda nira Sang Resi Srawa. Wau, lantas asapunika pangandikan Sang Resi Srawa. Kocapan Sang Sumali, wosang rasa ring Wisrawa sampunika. Kocapan Sang Sumali wau ngrasayang ring Wisrawa sampun uning. Inggih, sané mangkin pacang kalanturang antuk bahasa Indonesia. Adapun kedatangan hamba ke sini diutus, tidak lain oleh Raja Wirawana untuk meminang Déwi Sukesi. Menjawab Raja Sumali, "Wahai Kakanda Wisrawa, Déwi Sukesi itu menginginkan tahu hakikat tentang sastra jendra untuk meruat para detya denawa dan raksasa." Dijawab oleh Resi Wisrawa, "Wahai adikku raja, sangat mulia permintaan Déwi Sukesi. Karena jarang sekali orang yang pintar dalam hal sastra penyatuan diri dengan Tuhan. Jika ada manusia mengetahui, menjadi lenyap kematiannya. Jiwanya menyatu dengan Tuhan. Jika detya denawa dan pisaca memahami hakikat sastra jendra, jiwanya menyatu dengan manusia. Baru saja seperti itu." Lalu berkata Sang Resi Srawa, "Konon Sang Sumali sudah mengetahui kemampuan Wisrawa yang mengetahui." Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Sareng sami, sané mangkin pacang kalanturang ring kaca sia A. Inggih, durus piarsayang. Déwi Sukesi tumuli ngandika, "Oéh prapta arinta wus kalap rabi." Inggih, sané mangkin kalanturang Déwi Sukesi tur maning ngandika, "Aduh, kapanggih arinnyané sampun kanggén rabi antuk Resi Wisrawa." Krana wistiné teson sastra ugering urip mangké gumanti ikang carita. Duaning wus kapicain sastra indik ngering urip, mangkin gumanti indik caritannyané. Critanan Prabu Wisrawana ring Longkapala miarsarwita Déwi Sukesi ngambil rabi. Mangkin gumanti indik caritané, caritayang Prabu Wisrawana ring Lokapala, miragi orti Déwi Sukesi sampun marabian. Walihan Resi Wisrawa dahat pamidukanira ring Begawan Wisrawa. Déwi Sukesi sampun marabian sareng Resi Wisrawa. Ida dahat duka ring Begawan Wisrawa. Duadnyanya ngatag wadua balanira, wagegeman jurit nyadia ngrusak Resi Wisrawa. Dadosnyane ngrauhang para wadua bala saha sregep bebaktan perang jagi nglurug Resi Wisrawa. Tumuli mangkat Prabu Wisrawana. Tumuli maperang Prabu Wisrawana. Nunggang wilmana gén rebak bala raksasa muang manusa. Prabu Wisrawana nunggangin wilmana jagi maperang lawan bala raksasa muang manusa. Gelising carita sampun rauh ring tepi siringening Lingkapura. Gelising cerita sampun kocap rauh ring tepi siring Lengkapurane. Mangke kocapan bala raksasa, tepining Lengkapura katrebak olih bala Lokapala, geger umung manglidiran kapila. Sane mangkin kocapan bala raksasa ring tepining Lengkapura katrebak olih bala Lokapala, geger samian tur malaib ical. Kapilayu tan olih kuri, katur ring Sang Prabu Wisrawa. Ngamanggihin ring ungkur tur manungkilin Sang Prabu Wisrawa. Kocapan Resi Wisrawa wau ngrasakanang coba liok ikang putra dadiannyane mapamit ring rabi. Sane mangkin kabaosang Resi Wisrawa wau ngrasayang coba tur linyok ring putran Ida, dadosne Ida mapamit ring rabi. Nyadia mapagayudane Prabu Wisrawana. Kocap nyadia mapagayudane Prabu Wisrawana. Gelising carita, Prabu Resi Wisrawa mamargi kairingan antuk Prabu Pati. Inggih, gelisin cerita, Prabu Resi Wisrawa mamargi kairingan antuk Prabu Pati. Tan doh Arya Prakanta. Tur nenten doh saking irika Arya Prakanta. Tan kocapan ring margi. Nenten kabaos ring margi. Kacarita sampun rauh ring payudan. Sane mangkin kacritayang Ida sampun rauh ring payudan. Punggawa Lengkapura pada karep den ia mitra geni. Samian punggawa Lengkapura pada karep Detya mitra geni. Muang dumaraksa. Muang dumaraksa. Kampana Bajra Musti. Taler kampana Bajra Musti. Jambul Mali muah Gawadara. Kasarengin Jambul Mali muah Gawadara. Sukrasana prapti ring untat. Ida Sukarsrana prasta ipun ring ungkur. Gelising carita. Sane mangkin gelisin cerita. Wus campah ikang prang pada silih rug. Riwus matemu ring payudan, irika pada silih rug. Muah suduk sinudukan. Taler suduk sinudukan. Akéh kaikang pejah. Kocap irika makéh sané padem bala ring Lokapala. Dadianya kapilayu Prabu Wisrawana tuminggal sigra nutug. Dadiané malayu Prabu Wisrawana matinggal tur gelis nutug. Inggih, sané mangkin pacang kalanturang antuk bahasa Indonesia. Dewi Sukesi lalu berkata, "Hai, ternyata adikmu dikawini oleh Resi Wisrawa karena telah diajarkan sastra inti kehidupan." Kini adapun kisah tentang Raja Wisrawana di Lokapala mendengar berita bahwa Dewi Sukesi dijadikan istri oleh Resi Wisrawa. Akhirnya sangat murka kepada Bagawan Wisrawa. Akhirnya memanggil pasukan lengkap dengan senjata yang akan menyerang Resi Wisrawa. Lalu berperang. Raka Wisrawana menaiki wilmana dengan membawa pasukan raksasa dan manusia. Singkat cerita, sudah tiba di perbatasan Lengkapura. Kini dikisahkan pasukan raksasa di perbatasan Lengkapura diserang oleh pasukan dari Lokapala. Menjadi gempar, terdesak, dan lari melihat ke belakang, lalu menghadap Raja Wisrawa. Dikisahkan Resi Wisrawa baru sadar akan janji pada anaknya. Akhirnya berpamitan pada istri, kemudian bertempur dengan Raja Wisramana. Singkat cerita, Raja Resi Wisrawa berjalan diikuti oleh Raja Pati. Yang tidak jauh juga Arya Prakanta. Tidak diceritakan dalam perjalanan. Dikisahkan sudah tiba dalam medan perang untuk menghadapi pasukan dan punggawa kerajaan Lengka, seperti Detya Mitrageni dan Dumaraksa, Kampana Bajramusti, Jambul Mali, Gawodara, Sukasrana, dan Prasta di belakang. Singkat cerita, sudah berhadapan dalam perang, semuanya saling serang, juga saling tusuk, banyak yang tewas, terdiri dari pasukan Lokapala. Akhirnya, Raja Wisrawana pergi lalu mengikuti. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Sareng sami, sané mangkin pacang kalanturang ring kaca 11A. Inggih, durus piarsayang. Budal ka Lengkapura mangké caritanan. Inggih, kalanturang sané mangkin budal ka Lengkapura. Déwi Sukesi sampun mobot. Kacritayang mangkin Déwi Sukesi sampun kucap mobot. Patut janji medal putranira lanang matenggek adasa. Patut sampun jagi medal putran Ida lanang masirah adasa. Mabiséka Sang Dasamuka. Putran Ida nika mapesengan Sang Dasamuka. Malih medal putra lanang, abang aluhur kadi gunung Mahaméru. Malih mangkin medal putra lanang, warnan Ida barak, tur ageng kadi gunung Mahaméru. Suecania luir surya kembar, yén suarania kadi krébék siu. Panyingakannyane kadi surya kembar, yén rerehang ring suarannyane kadi krébék siu. Mabiséka Arya Kumbakarna. Anake punika mapesengan Arya Kumbakarna. Malih medal putra istri ngaranan Surpanaka. Sané mangkin kacritayang malih medal putra istri mawasta Surpanaka. Mangké kocapan Resi Wisrawa nyingak ikang putra pada salah rupa. Sané mangkin kabaosang indik Resi Wisrawa nyingak putran Ida pada salah rupa. Mangrasa lamun kabendunin dénira betara betari Jagatnata. Makayunang sané sampun kabenduin antuk betari betara Jagatnata. Gelising carita wawu putrané kekalih. Sané mangkin gelising carita wawu putran Ida kekalih. Matapa madyaning Gokarna seka taun rapania. Kalanturang matapa ipun ring madyan Gokarnané. Kirang langkung 50 warsa suéné. Mangké kocap Resi Wisrawa nyingak ikang putra. Sané mangkin kabaosang Resi Wisrawa nyingak putran ring purian. Ring kadaton palinggihné tansah mangaksama minta. Ring purian genahnyané nénten tios lantur mangaksama manunas. Inggih, sané mangkin pacang katlatarang basa Indonesianyané. Kembali ke Istana Lengka, kini diceritakan Dewi Sukesi sudah hamil. Segera akan melahirkan dan melahirkan anak laki-laki berkepala 10. Matahari kembar, suaranya seperti 1000 guruh. Ia bernama Arya Kumbakarna. Ada juga melahirkan anak perempuan bernama Surpanaka. Kini diceritakan Resi Wisrawa melihat anaknya yang rupanya aneh. Merasa sudah kena murka dari Batara Jagatnata. Singkat cerita, baru dua anaknya yang bertapa di tengah Gokarna selama 50 tahun. Kini disebutkan Resi Wisrawa melihat anaknya di istana, tidak lain untuk melihat lalu menonton. Inggih, para pamiarsa sareng sami, sané mangkin titiang jagi nglanturang nguningayang indik kesimpulannyané. Di sini diceritakan anak-anak para raja mengikuti sayembara di negara Alengka untuk memperebutkan Dewi Sukesi. Dewi Sukesi menginginkan kesatria yang memiliki kemampuan yang baik di bidang sastra jendra untuk menyatukan diri dengan Tuhan. Dan bila tidak berhasil mengambil hati Dewi Sukesi, supaya mengambil dengan jalan kekerasan, walaupun harus ditempuh dengan peperangan. Dan akhirnya Dewi Sukesi dijadikan istri oleh Resi Wisrawa, namun Raja Wisrawana tidak menyukai dan terjadilah peperangan. Kaitannya dengan kehidupan saat ini adalah kita sebagai orang tua tidak seharusnya memaksakan kehendak kita ke anak-anak agar mendapatkan pendamping hidup sesuai dengan keinginan kita, sebab yang menjalankan kehidupan itu adalah anak-anak kita nantinya. Yang pada akhirnya mereka tidak akan menemukan kebahagiaan. Di sini, tugas kita sebagai orang tua cukup mendukung, membimbing, merestui, dan juga mendoakan yang terbaik apa pun pilihan mereka, dan percayalah, doa yang baik dan tulus akan mengantarkan mereka ke dalam hidup yang baik pula. Terima kasih. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Dia glow on the mic ya. Semangat lagi jalani hari-hari tanpa beban. Berkarya tanpa batas, tanpa sebatas kewajiban. Nikmati tahap proses tanpa lelah dan lakukan. Gak perlu basa-basi, langsung gas dan langsung jalan. Mikrofon tetap on dalam level standby on. Monitor juga on and be ready to play on. Cekis mundur suara gelombang para pendengar. Angkasa on the mic and say hi, apa kabar? Modal kami, pola produktif yang utama. Bukan fiktif, banyak kanal tapi tak sama. Satu nama, bahkan di seluruh Nusantara. Dan tetap ada numero uno di udara. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. I will make my way. I'm trying to survive another day. Waking up, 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 making love, love, love. Better on paper, playing on and on. Just I've been dreaming, you end up winning. Waking up, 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 every day, day, day. I will make my way. I'm trying to survive another day in this big crazy world. Let my music show you what I really balik lagi bareng aku Ita Saputri di Sore Ceria, bikin sore kamu makin berwarna, yang masih temenin kamu sampai nanti di jam 7 malam. Akan ada informasi seputar mancanegara. Kira-kira informasinya apa? Jangan ke mana-mana, dengerin terus Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Hit music station. Pro 2. When we only cared about the fall, there was no way to know that we would get here now. Too early to stay worried about us all, before we knew what we were both about. And now we're stuck in holding. Everything is frozen. We're faking safe and sound. And I can't keep picking up each time you call, if everything I say just tears us down. You're all that I want. You're all that I need. And if it hurts me, I don't want it. You're all that I want. You're all that I need. And if it hurts me, I don't want it. I'm learning, baby. We keep on burning. No, I can't leave you. The world will keep on turning. But I'm thinking lately, what's so concerning? Soon as I leave you, I just keep on hurting. And once we're off the tracks, it falls apart too fast. And we've been scared for too long, never really lasts. Once I get to thinking, it all keeps coming back, yeah. You're all that I want, you're all that I need. And if it hurts me, I don't want it. You're all that I want, you're all that I need. And if it hurts me, I don't want it. Oh God, baby, let's not lie. You know you don't die for me. Why not run out in the dead of night, baby? Don't you lie to me. My God, oh God, baby, let's not lie. You know you don't die for me. Be honest, just try to be honest, 'cause you're all that I want, you're all that I need. And if it hurts me, I don't want it. I don't want it. You're all that I want. You're all that I need. Yeah. Before we run out of time, we gotta get it tonight. Before we leave it behind, we gotta get it all right. Wait till after the party that we say our goodbyes. Got my hands on your body and it's feeling alright, but I don't want it. Duh, bocén. Bocén apa sih, bocil? Oh, bocil. Biar nggak bocén, punya Instagram kan? Facebook punya kan? WA ada kan? Ada, ada. Nih, kamu tinggal kasih tahu list lagu yang kamu suka ke sosmed atau WA Pro 2 Singaraja. Ih, mood booster banget. Santai siang kamu bakal lain dari biasanya. Selain bisa kasih list lagu, kamu juga bisa dengerin info kuliner, UMKM, olahraga, hiburan, news update lokal dan nasional. Jam 10 sampai jam 4 sore. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, teman terbaik kamu.